Tere! Täna vaatate siis minu väikest videot sellest, kuidas ma kasutan plastikust templi plaate. Et meil on siis kõigepealt vaja küünelakki, mida kasutada tembeldamiseks, ehk siis templilakki. Siis on meil vaja plastikust templi plaati, minu oma on pärit kakacenterhaka.com-ist. Ning on meil vaja ka paperit. Mina kasutan tavalist valget printeripaperit. Kõigepealt siis kanname küünelaki soovitud kujundi peale. Ning siis veame templit mööda paperit, et eemaldada üleliigne lakk sellelt. Siis üleliigne lakk jääb samuti küüne peale ja siis see tulemus jääb siuke natuke loakas. Nii, ja kui see on tehtud, siis me lihtsalt vajutame selle kujundi küüne peale. Et see on hästi lihtne. Et see plastikust küünetempli plaat on pehme ja hästi mõnuselt lihtne on seda kasutada. Nii, ja vaatame uuesti. Et siis kõigepealt lakk soovitud kujundile. Soovitud disainile, siis veame mööda paperit, et eemaldada üleliigne lakk. Vajadusel veel eemaldame natukene üleliigselt, mis on veel jäänud. Ning siis vajutame soovitud disaini küünele. Ja ongi valmis. Nüüd siis läheb peale pealislakk. Võib kasutada efektlakki näiteks läbipaistvat plus siis kiirguvatvat lakki. Ning aitäh, et vaatasite ja kohtumiseni järgmistes videodes. Tšau!